Hello guys, karon guys, nagbangag mi og para sa tilapiahan ni guys. Pang sideline guys ba? Oh. Daghan kayong kamot guys oh, daghan mi nagtabang guys. Mahulog na ng bagat. Bangaga na guys, nga tupit ni ang gilabngon guys. So, mauro to guys. Thank you for watching. Mane kinabuhi sa taga-bukid guys. Bisag unsang trabaho Basta maayo lang trabaho.